Assalamualaikum guys, jumpa lagi dengan Nyamai Serang Banten. Kalian pernah nggak itu batuk nggak sembuh-sembuh, udah dicek apa segala macam, minum ini itu nggak sembuh-sembuh. Itu pokoknya batuknya kayak gatal tapi aneh gitu, nggak sembuh-sembuh. Dicek ke lab apa stabil sehat. Itu tau nggak nih pakai apa nih? Popok aja penyembuhan. Jadi ceritanya ada pasien diginin nggak kena, digituin nggak kena, terus nyai giniin gitu nggak kena. Akhirnya nyai gini nih caranya. Ini nih di sini nih, ini di kaki samping nih ya, kelihatan nggak nih, ini di kaki sampingnya giniin aja nih nih nih. Rupanya pasien itu ada urat dari sini, ada urat kaki, ketarik dia. Nah pakai ini nih, pakai ini diemin, itu langsung ngenteng, itu batuknya hilang. Masya Allah, Masya Allah. Nih pakai ini nih, ini pengalaman pribadinya sendiri ya, ke pasien ya. Itu yang batuknya aneh aja pokoknya, dibalurin minyak gak kena, digitu gak kena, pakai popok di samping ini nih. Biasanya ada urat ketarik di sini nih, di tapak kaki gitu, ada urat ketarik gitu loh, di dalam banget tuh. Dan itu langsung cacing di usus langsung stabil, jadi ususnya jadi langsung stabil, alhamdulillah.